Croeso mawr i bawb ohonach chi i Roedfa heddiw. Dowch i ni foliannu'r arglwydd bendigedig hefo'n gilydd. Gawn ni weddio. Arglwydd hyfrydwch mawr heddiw ydy cael dod at yn gilydd i dyfoli di, ac i lawenhau yn dy berson perffaith a dy ddaioni di derfyn. Llawenhawn yn dy greadigaeth a gorfoleddwn yn dy gariad a thras yn Iesu. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'm Duw. Diolch am bendithion bywyd, am fwyd a dillad diod, panad o de yn y borau frecwast, cartref a theulu. Da ni diolch am hyfrydwch byd natur a'r gallu i'w fwynhau. Da ni'n cyffesu ger dy fron hefyd, Dad, ond bod ni'n aml yn dy siomi di
ac yn byw yn hunanol yn groes i dewyllus. Da ni'n gas ac nid yn garedig, yn beirniadu yn lle canmol, yn gryntachlyd ac nid yn hael. Madda i ni yn pechoda yn hyddiant Iesu Grist. A heddiw eto, da ni am gyflwyno sefyllfa dynoliaeth i ti gyda'r coronavirus. Gweddiwn dros arweinyddion byd y byddi di'n rhoi doethineb a deall iddyn nhw wrth ymateb i'r argyfwng hwn. Cyflwynwn bawb sy'n helpu'r cleifion mewn ysbytau a meddygfeydd a'r holl weithwyr sydd yn cynnal yr NHS, dyro nerth ac egni iddyn nhw. Cyflwynwn yn dyner y cleifion yn ei salwch a'r teuluoedd sydd yn pryderu a gofidio amdanyn nhw. Gweddiwn am ddiwedd buan i'r haint hwn. Nid dyma dyfwriad ar ein cyfer, ond iechyd, cyflawnder a llawenydd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Gweddi am help, Salm 28. O arglwydd, arna ti dwi'n galw. Paid i ystyru fi, ti ydy fy nghraig i. Os neu di ddim ateb, byddai'n siŵr o ddisgyn i'r bedd. Gwranda arna'n galw, dwi'n erfyn am dy drigaredd. Dwi'n estyn fy nwylo at dy deml sanctaidd. Paid llusgo fi i ffwrdd gyda rhai drwg, y bobl hynny sy'n gwneud dim byd ond drwg. Maen nhw'n dweud pethau sy'n swnio'n garedig, ond oes dim byd ond malais yn y galon. Tala nôl iddyn nhw am wneud y fath beth, rho iddyn nhw beth maen nhw'n ei heiddi. Cosba nhw. Dyn nhw ddim yn deall y ffordd mae'r arglwydd yn gweithio. Bydd e'n ei bwrw nhw i lawr, a fydden nhw byth yn codi eto. Bendith ar yr arglwydd. Ydy, mae e wedi gwrando arna'n erfyn am drigaredd. Mae'r arglwydd yn rhoi nerth i mi. Mae e'n darian i'n hamddiffyn. Dwi'n ei drystio fe'n llwyr. Daeth i'm helpu, a dwi wrth fy modd, felly dwi'n mynd i ganu mawl iddo. Mae'r arglwydd yn gwneud ei bobl yn gryf. Mae e fel caer yn amddiffyn ac yn achub ei eneiniog, y brenin. Achub dy bobl, bendithiad y bobl sbesial. Gofala amdanyn nhw fel bugail, a'i cario yn dyfreichiau, bob amser. Bore da bawb, dwi'n gobeithio ydych chi ddim yn rhy flinedig ar ôl colli awr o gwsg neithiwr. Be sy'n handi efo gwasanaeth ar y we fel hwn ydy bod chi'n gallu gwrando a gwylio fo unrhyw bryd yn ystod y dydd. Dwch ni gael geg bach o weddi. Arglwydd, da ni'n gwybod na dair di ydy hwn, a dy fod ti'n siarad hefo ni mewn ffordd arbennig trwy y gair. Da ni'n gofyn heddiw byddi di'n rhoi'r ysbryd glân i'n helpu ni i ddeall y newyddion da am Iesu Grist yn well, i roi'n ffydd ynddo ac i'w ddilyn bob amser. Yn enw Iesu. Amen. Dyma'r mab ifancaf yn mynd at ei dad a dweud, Dad, dwi eisiau i ti roi fy siar i o'r ystad i mi nawr. Felly dyma tad yn cytuno i rannu popeth oedd ganddo rhwng y ddau fab. Fiam wedyn, dyma'r mab ifancaf yn gwerthu'r cwbl lot, gadael cartref a theithio i wlad bell. Yno, gwastraffodd ei arian i gyd ar fywyd gwyllt. Mae hwn yn gyfnod anarferol iawn yn yn hanes ni gyd hefo'r haint yma yn mynd ar led. Mae o mor heintus a mae o mor ddifrifol. A cyngor y Llywodraeth ydy yn bod ni yn aros gartre. Da ni'n meddwl am bawb sydd yn cael ei effeithio gan yr haint.
Da ni'n meddwl am bawb sydd yn gorfod mynd allan i weithio ac yn peryglu i bywyd dros i cymunedau. Da ni gyd i fod i aros adra, a dwi'n siŵr yn ystod yr wythnos dwytha bod ni wedi bod fwy adra nag erioed yn yn hanes ni. A mae adra i fod yn le braf a diogel a dedwydd i bawb ohona ni. Yna dipyn o ganeuon sydd yn sôn am adra yn does. O Jack a Will yn arfer canu, does unman yn debyg i gartref. Ac yna fwy diweddar oedd Gwyneth Glyn yn canu am adra. A mae gan Geraint Jarman gan sydd yn sôn adra blant a fradlon. A do'n i'n wedi deall ers blynyddoedd am flynyddoedd, mae dyfynnu emyn oedd Geraint Jarman yn y gan honno. Ond rwan ta, da ni'n mynd i edrych rwan ar stori gan Iesu yn Efengyl Lug hynod 15. Ewch chi nôl eich Beibl, rhowch hwnna'r pause, ewch chi nôl eich Beibl a darllenwch trwy benod 15. Yn y fan yma, da ni'n cael hanes brawd ifanc yn byw adra, ond mae o yn penderfynu gadael. Ac mae'n gofyn i'w dad am yr arian fydda fo'n gael pan fyddai dad yn marw. Ac mae'n mynd ffwrdd i wlad Estron. Ac yn y fan honno mae o yn byw yn llawn miri a rhialtwch. A mae'n gwario i arian i gyd. A mi hoffwn i ganolbwyntio ar un elfen yn y stori yma gan Iesu. Mae yna gymaint o elfennau. Sef y syniad yma o fod gartref ac oddi cartref. A hefyd, un o'r prif bwyntiau mae Iesu yn ei wneud yn y dair stori yma yn Efengyl Lug ydy fod yr un i fod hefo pethau eraill mwyn bod yn gyflawn. Y ddwy stori arall yn Lug 15 ydy y darn arian yn mynd ar goll a mae'r wraig yn chwilio am darn arian oherwydd i fod o'n rhan o emwaith falle cyflawn. A'i lefo oedd bod hefo darna eraill o arian. A yr un fath efo dameg y ddafad oedd wedi mynd ar goll. Mae'r bugail yn gadael 99 o defaid ac yn mynd i chwilio am yr un ddafad. Oherwydd lle mae'r ddafad i fod ydy hefo'r bugail a hefo'r 99 o defaid eraill. Ac yna yr un math hefo'r mab yn y fan yma. Lle mae o fod? Lle mae o yn gyflawn, lle mae o hapusar ydy adraf, hefo'i dad a hefo'i deulu. Ond mae o wedi penderfynu mynd i ffwrdd oddi wrth i gartre. Ac o fewn i'r cyd-destun yna, fe o'n i'n mynd i edrych yn sydyn ar y stori yma gan Iesu. Dwch chi ofyn gyntaf pam fod y mab yn gadael i gartre. Wel, y gwir ydy, di o ddim yn gweld i ddyfodol hefo'i deulu. Mae'n meddwl bod yna fan gwyn, fan draw, bod yna rhywbeth gwell o lawar i'w gael yn rhywle arall. Mae'n meddwl bod yna fwy o ryddid i'w gael heb i dad. Ac mae o fel dyn ifanc yn chwilio am annibyniaeth. Ac felly, da ni'n aml iawn hefo Duw. Mae ganddo ni y syniad fod Duw yn caethiwo ni. Bod Duw yn dal ni nôl rhag cael hwyl a sport. Fod Duw, os di o'n bodoli o gwbl, yn ddylanwad negyddol ar ein bywydau ni. Mae'n rhywbeth gwell allan yn fanna yn y byd mawr, anghrediniol, di-ffydd, di-dduw. Rhyddid, hwyl, sport, plesar. Dwi'n angen Duw a'i reola. A dyma ydy gwrthryfel pobl ers y cychwyn credu i bod nhw'n gallu byw yn well heb Dduw. Ond y gwir ydy, da ni ddim wedi cael yn creu i fyw felly. Da ni wedi cael yn creu i fyw mewn perthynas hefo Duw. Ac heb Dduw, da ni'n bobl ddi-gartref trwy gydol yn hoes. Dio ddim rhyfedd fod gymaint o bobl yn anhapus ac yn anfodlon ac yn aniddig hefo'i bywydau ac methu mewn gwirionedd ac anfod dedwyddwch dofn yn ei calonna.
Yr hyn mae'r mab yn ei wneud ydy gosod ei hun yn y canol. Dwi isio fetiferiaeth rwan, dwi isio'n arian rwan, dwi isio'n annibyniaeth rwan, dwi isio mynd i wario fo ar beth bynnag dwi isio. A mae'n mynd ffwrdd a gwario'r cwbl arno fo ei hun. Y broblem fawr ni yn aml ydy yn hunanoldeb ni. Eilydd mwyaf yn bywyd ni ydy ni yn hunan. Ac yn y wlad bell mae'r mab yn gwario'r cwbl ar rybys ac yn y diwedd mae o yn gorfod mynd i fwydo y moch. Ac yn y fan honno mae o yn anhapus ac yn ddigalon ac mae o'n bell oddi cartre. Ac wrth fwydo'r moch mae yna hiraeth yn codi yn ei galon am dŷ ei dad. A mae o'n sylweddoli does na ddim bodlonrwydd yn y wlad estron ac mae am fynd adre. A dyma sydd yn cael ei ddweud yn Lug 15. Yna o'r diwedd calliodd ac meddai, beth dwi'n ei wneud yn y fan yma yn llwgu farwolaeth. Mae dad yn cyflogi gweithwyr ac mae ganddyn nhw ddigonedd y fwyd. A fi adre at dad a dweud wrtho, dad, dwi wedi pechu'n erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael fy ngalw'n fab i ti ddim mwy. Gad i mi fod yn un o'r gweithwyr sy'n cael ei cyflogi gen ti. Felly, i ffwrdd ag yn ôl adre. Ac yna, ar ôl mynd yn ôl adre, mae o'n cael maddeuant a chroeso mawr gan ei dad. Mae geiriau Iesu yn Efengyl Ioan yn clymu yn dwt hefo stori y mab a fradlon. Os da chi'n cofio yn Ioan 14, mae Iesu'n deud wrth y disgyblion, dwi'n mynd i baratoi lle i chwi. Dwi am ddod yn ôl a'ch cymryd chi ataf fy hun. Dwi'n mynd i baratoi lle i chi yn hy fy nhad. A mae ganddo fo syniad o gartref yn y fan honno hefyd. A dyma mae Iesu'n ei dweud, da chi'n gwybod y ffordd yno, ond atebodd Philip, na, da ni ddim yn gwybod lle wyt ti'n mynd, felly sut y gallwn wybod y ffordd. A mae Iesu'n dweud wrtho fo, gwranda, fi ydy'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Does neb yn dod at y tad ond trwy fi. Yr unig ffordd i ddod at Dduw ydy drwy Iesu Grist. Yr unig ffordd i gyrraedd adra ydy trwy Iesu Grist. Pan daeth y mab oedd wedi crwydro yn ôl adra, fe gafodd o faddeuant a chroeso gan ei dad. A thrwy Iesu Grist, da ni yn gallu dod adra i'r cartref lle da ni fod hefo Duw ac hefo ei deulu. A mae'r ffordd yma ydy Iesu Grist ei hun. Da ni yn cael maddeuant i'n pechoda drwy Iesu Grist. Oherwydd i fod o wedi marw ar y groes trosta ni a cymryd yn drygioni ni arno fo ei hun a cael ei gosbi yn yn lle ni. Mae o wedi atgyfodi ar y trydydd dydd, wedi concro marwolaeth a thrwy hynny mae ganddo ni fywyd tragwyddol. Hynny yw, trwy Iesu Grist, da ni'n dod i'r ban lle da ni'n gallu bod yn gyflawn, lle da ni'n gallu teimlo dedwyddwch, lle da ni'n gallu bod yn ddifig ac yn hapus ac yn llawen. A mae'r Iesu'n gofyn, ydych chi adra? Mae'r Iesu'n yn gwahodd ni i ddod adra at y fo. Mae yna lawer o bobl heddiw sydd yn ddigartref yn ysbrydol. Maen nhw'n anhapus, mae yna hiraeth yn eu calonna am Dduw. A maen nhw'n trio delio hefo'r hiraeth hwnnw, hefo bob math o bethau, hefo prysurdeb, hefo gyrfa, hefo diddannwch, hefo agloniant, hefo chwaraeon. Ac wrth i'r holl bethau yna ddarfod am y tro, da ni'n cael cyfle yn ystod y cyfnod yma i ail-asesu be ydy'n blaenoriaethau ni. Be da ni fod i wneud, be sydd yn gwneud ni yn hapus mewn gwirionedd. Os na nawn ni droi at Iesu, mi fydd yr hiraeth yna, y ring yna, yn para
yn ein calonnau ni. Mae Iesu'n yn gwahodd ni adra heddiw i dŷ ei dad ac i dŷ ei deulu. Diolch am wrando. Cadwch yn iach a cadwch yn ddiogel.